Hola a todos. Hoy vamos a ponernos un poco folclóricos para recordar a una estrella. Estrella Castro Navarrete, conocida popularmente como Estrellita Castro, nació en Sevilla el 26 de junio de 1906 y fue una cantante y actriz española creadora de lo que hoy llamamos la canción andaluza. Hija de un pescadero gallego, era la menor de 11 hermanos. Con 11 años asistió a la academia del maestro Realito y para pagarle realizaba las labores domésticas en su casa. Con 12 años actuó por primera vez ante los reyes Alfonso XIII y Victoria Eugenia. Figura clave en los inicios de la carrera artística de Estrellita fue el mítico torero Ignacio Sánchez Mejías, quien, al darse cuenta de las cualidades de la niña, la regaló en un festival benéfico una moneda de oro. Estrellita debutó en Sevilla y actuó en los más importantes teatros de España, Europa, Latinoamérica e incluso en Estados Unidos. Sus canciones fueron muy populares entre los años 30 y los años 40. Mi jaca, tarararara, Suspiros de España, María de la O, etc. También fue intérprete de pasodobles, llegando a ser considerada como la reina del pasodoble. Rodó más de 40 películas, todas ellas rodadas en Alemania. Su debut cinematográfico fue en 1935, con Rosario la Cortijera. Entre las películas destacan Suspiros de España, El Barbero de Sevilla y Mariquilla Terremoto. Fue una cantante y actriz muy querida por el pueblo español debido a su importante influencia en la canción española. Pasó sus últimos años junto a su compañero sentimental Demetrio Corbi. Al morir este, se sumió en una profunda soledad y tristeza, que fue mitigada en parte por sus grandes amigas Marifé de Triana y Carmen Sevilla. En 1978 actuó en Cantares, un exitoso programa musical de Televisión Española presentado por Lauren Postigo, y esa fue una de sus últimas apariciones. Ese mismo año se le dedicó una calle en la Alameda de Hércules de su Sevilla natal. Estrellita falleció el 10 de julio de 1983. Fue enterrada en el cementerio de la Almudena por su expresa voluntad, con el caracolillo en la frente y la mantilla española, que era su prenda favorita.